sincere reason, make every effort to add to your faith goodness. I like that version in English. Me gusta hacer make esa versión en inglés. Any effort. Make any effort. Hacer cualquier esfuerzo. O sea, sin esfuerzo, no hay ganancia. Without effort, there is no gain. ¿Se acuerda lo que se le dijo a Josué? Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. Remember what Joseph was told? To be brave? He was Joshua. Joshua, sorry. A Josué se le dijo, mira que te mando que te esfuerces. Es necesario esforzarse para poder alcanzar lo que Dios tiene preparado para nosotros. It is necessary that we may make the effort to reach what the Lord has for us. ¿Cuántos batallaron para levantarse esta mañana? How many struggled to get up this morning? Ay, estoy cansado. Estoy cansada. Trabajé mucho ayer, me acosté noche. I worked too late last night. En mi caso, le dije a mi hijo, Eliel, ya son las 2:10, las 2:12 de la mañana. In my case, I told my son, it's already 12:10 a.m. Tenemos que dormirnos. We have to go to bed. Estamos platicando todavía esa hora. We're still having conversations at that hour. Eliel, mi esposa y un My son and my wife. Recuerda, miré el reloj, ya son las 2. I looked at the clock and I said, 12 minutos. It's 12:10. Tiempo de dormir. It's time to go to sleep. Y esta mañana, and this morning, pues yo no me quería levantar. I didn't want to wake up. ¿Verdad que no? Yo quería seguir dormido. I wanted to stay in bed. Pero me esforcé y me levanté. But I made the effort and I got up. Y a mí hubiera sido, me quedo acostado dormido. Mi cuerpo quería estar ahí descansando. For me, I would have stayed there. My body wanted to stay there. Diligencia. Diligence. Esforzarse. No va a ser fácil, pero me tengo que esforzar para hacerlo. Make the effort. It won't be easy, but I need to make the effort. Dios ya proveyó todo lo que yo necesito. God provided everything I pero need. Pero yo me voy a esforzar. I will make the effort. Para conservar lo que Dios ya me ha dado. To conserve that which has been given to me. Are you following me? Me siguen. A mí me corresponde conservar lo que Él me ha dado. It is my job to conserve what He gave me. A mí me corresponde vivir lo que Dios me ha dado para que viva. To live what God has given to me. O sea, es el versículo 5. Vosotros también, poniendo toda diligencia por esto mismo. Verse 5, once again. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness. ¿Por qué por esto mismo? ¿Por qué por esto mismo? Pongan toda diligencia por esto mismo. Porque el Señor nos dio grandísimas promesas. Why for this very reason? Because God merece que yo me esfuerce. Otras palabras, lo que Dios ya hizo y lo que Dios proveyó para mí, merece que me esfuerce. It is worth the effort. What God did for me and what He gave me is worth the effort. ¿Usted no ha pasado por alguna circunstancia en la que ha compartido con alguien algo? ¿Algo que le costó a usted? Have you ever had to share something with someone that cost you a lot? Y aquella persona no le toma el interés. And that person was not interested. No lo aprecia. Doesn't appreciate it. Y dice, mira, tanto que me costó a mí. And you look and you say, man, it cost me so much. Y esta persona no lo aprecia para nada. And this person does not appreciate it at all. ¿Ha pasado por esa situación? Have you gone through that situation? Hay niños, por ejemplo. Children, for example. Que los padres les regalan cosas carísimas. Parents give them very expensive gifts. Pero como ellos no saben lo que cuestan las cosas. But because they don't know how much it costs. No saben el valor que tienen. They don't understand the value. Al rato los andan tirando por aquí por allá. A little later they're throwing it all over the place. Simplemente usted le da su celular a un niño.
simply give your cell phone to a child. Un aparato de estos que vale $600, paz de Cristo. It's equipment that is worth hundreds of dollars. Ellos saben que es un aparatito que ve muñequitos ahí, pero si quiere lo puede aventar. Ocupo lo nuevo por eso. All they see is their favorite shows and they throw it all over the place. ¿Verdad? No sirve para ellos. Es necesario poner diligencia. Muchos de nosotros hemos actuado así. Ya tengo la salvación. A lot of us act this way. We already have salvation. Yo ya me dio lo que necesito para la vida y para la eternidad y todo. God already gave me what I need for eternal life and everything. Y no le hemos puesto esfuerzo. And we have not given it the effort. Hemos menospreciado lo que Dios ha hecho por nosotros. Amen. We have undermined what God did for us. Pero ¿sabe qué? But you know what? Hay lugar para algo más. There's room for something else. Ahora nos corresponde añadir, ¿a quién? A usted y a mí. Now it is our duty to add, you and I. Porque esto tiene mucho valor. Because this has a lot of value. Porque estos son promesas de Dios. Because these are God's promises. Porque esto le costó a nuestro Señor Jesucristo. Because this cost. Porque esto tiene que ver con la eternidad. Because this relates to eternity. Porque esto tiene que ver con mi nombre escrito en el libro de la vida. This relates to my name being written in the book of life. Esfuerzo a ello. It's worth the effort. Primero, mira lo que vale eso. First, consider the value. Mira el valor que tiene. Consider the value it has. Mira el valor que tiene. Consider the value. Y ahora esfuérzate a agregarle algo más. The effort to add something else. Añadid a vuestra fe virtud. Pues ya tengo fe. Add to your faith goodness. Y la tengo una fe como la del apóstol Pedro también. Preciosa. I have the faith and I have the faith in the same manner of the apostle Peter. Pero para algo más, a esa fe tengo que agregarle, la virtud. But to that faith I need to add goodness. Y yo sé que necesito explicar cada una de estas cosas. I understand that I need to express this in detail. En la segunda parte vamos a hacerlo el siguiente domingo. Next Sunday I'll be. Quiero sentar solamente unas bases ahorita. I just want to settle some bases now. A la virtud hay que agregarle también conocimiento. And to goodness, knowledge. ¿Conocimiento de qué? Knowledge of what? De Dios, por supuesto. Of God, of course. De su palabra. Of his word. Yo necesito saber más de su palabra. I need to know more of his word. Usted necesita saber más de la palabra de Dios. You need to know the same. O sea, ya soy salvo. I'm already saved. Dios ya me dio lo que necesito para esta vida. God gave me what I need abundante for life. En él. Ya no necesito nada más. In him. No, hay lugar para algo más. It doesn't stop there. There's mi fe necesita que le agregue yo virtud. For something else. Mi virtud necesita que yo le agregue conocimiento. To goodness, knowledge, and to knowledge. Al conocimiento se necesita agregarle un dominio propio. We need to add self-control. Y al dominio propio, perdón, hay que agregarle también paciencia. And to self-control, perseverance, patience. Y a la paciencia, piedad. And to perseverance, godliness. Y a la piedad, afecto fraternal. And to godliness, brotherly kindness. Y al afecto fraternal, amor. And to brotherly kindness, love. Significa que Dios ha hecho todo lo que usted y yo no podíamos hacer. This means that God did everything that we couldn't do. ¿Me está siguiendo? Do you follow me? Dios hizo todo lo que nosotros no podemos hacer. God did what we couldn't do. Pero nos ha dejado a nosotros hacer lo que sí podemos hacer. But he allows us to have what we can do. Sí podemos añadir a nuestra fe virtud. Yes, we can add goodness to our faith. A usted y a mí nos corresponde hacer eso. It is our duty. Sí podemos añadir a la virtud conocimiento. To goodness we can add knowledge. Y así sucesivamente en la lista. And it continues.
Entonces hay lugar para algo más. So there's room for something else. En lo que Dios ha hecho ya por usted y por mí. In what God has already done for yo you no podía salvarme a mí mismo. I couldn't save myself. Pero Jesucristo me salvó. But Jesus Christ saved me. Nadie podía perdonar mis pecados, pero Jesucristo lo hizo. No one could forgive me, but Jesus did it. Nadie podía darme una vida nueva, pero Jesucristo lo hizo. No one could give me a new salvation or a new life, but Jesus, podía, ni pude but Jesus hacer, did it. Dios lo hizo. What I could do, pero hay cosas que yo necesito hacer. He did it. There's some things that I need to do. Y Dios sabe que yo puedo. And God knows that Dios I can do it. Usted puede. God knows that you can do it. Por eso hay que añadirle. That's why we are to add. Y eso nos corresponde a usted y a mí. And that corresponds to you and I. Añadir es agregar a lo que ya está hecho. To add is to sum up to what has already done. Ya lo hizo Dios. God already did it. Ya lo preparó para usted y para mí. He already prepared it for you and I. Ahora, mirando eso que él hizo, now noticing and seeing what he did, y dándole el valor que tiene, and giving it the value that it deserves. Por esa razón, voy a añadir esta lista. For that reason, I am going to add this list que se me entrega. That is given to me. Pero el que no tiene estas cosas tiene la vista muy corta. Versículo 9. But if anyone does not have these things, he is nearsighted. Es ciego. He is blind. Fíjese lo que dice aquí. Habiendo olvidado la purificación de sus pecados. And notice what it says here. It has forgotten that he has been cleansed from his sins. El que no tiene esto, whoever does not have this, tiene la vista corta, es ciego. Is blindsided and blind. Porque se le ha olvidado el sacrificio que Jesucristo hizo en la cruz del Calvario. Because he has forgotten the sacrifice that Jesus Christ. Se le ha olvidado que hubo alguien que hizo lo que usted no podía hacer. You forgot that Jesus Christ did what you couldn't do. Se le ha olvidado que alguien pagó el precio por usted. You forgot that someone else paid the price for you. Si no somos capaces de añadir, and if we're not capable of adding, aleluya. Se nos ha olvidado el sacrificio del Señor Jesucristo. We have forgotten the sacrifice of Jesus Christ. La vista está corta. We are nearsighted. Hay ceguera espiritual. There's spiritual blindness. Pero ¿qué está a nuestro alcance? Ya se nos dijo qué agregar y cómo hacerlo. But here it is at our reach. We've already been told what to add and how to do it. Hay que tomar una decisión. Let's make a decision. Hoy mismo. Today. Porque lo que el Señor Jesucristo hizo es de mucho valor. Because what Jesus Christ did holds great value. Requiere que yo me esfuerce. It requires that I make the effort. Que yo tenga diligencia. That I have diligence. Y como hay lugar para más. And so there's room for more. A mí me corresponde agregar. It is my job to add. Añadir. To add. Para mejor vivir esta vida abundante que el Señor ha provisto para mí. To live this life more abundantly and better that God has given me. Todavía sirve. My phone's still okay. Póngase de pie. Please stand. No se olvide que hay lugar para algo más. Don't forget there's room for something else. ¿Cuál es el valor que le pongo a lo que Jesucristo hizo por mí? What value do I give what Jesus Christ did for me? ¿Qué tanto vale para ti, para mí? What's it worth to you and I? La fe que tenemos. The faith that we have. ¿Cuánto vale para ti, para mí, el sacrificio de Jesucristo? What is it worth, the sacrifice of Jesus Christ? ¿Cuánto vale para ti, para mí, todas las cosas que nos ha entregado, las promesas? How worth are the promises that we have been given? ¿Cuánto valor le podemos poner? How much worth we give? En nuestra vida hay diferentes cosas y personas que tienen valor para nosotros. In our life we find great things and people that we find great value in. Y hay cosas que no queremos deshacernos de ellas porque tienen un valor, decimos, sentimental. And we have things that are so valuable that we say that they have sentimental value. Un día le llevé un carro a un mecánico.
Once I took a mechanic my car. Y me dice este carro ya el motor no sirve. He said the engine doesn't work. Si lo quieres arreglar te vale tanto dinero. If you're gonna fix it, if you want to fix it, it's gonna be this much. Pero te va a costar más arreglarlo que lo que tiene el valor del carro. But to fix it, it's gonna be more than the value of the car alone. Y me hizo una pregunta. And he asked me a question. ¿Qué tanto valor sentimental tiene ese carro para ti? How much sentimental value does this car have? Porque si tiene un gran valor sentimental, because it's great value, entonces vas a estar dispuesto a pagar ese precio. Then you will be willing to pay the price to fix it. ¿Qué tanto valor tiene lo que Dios hizo para ti? How much worth does what the Lord Jesus Christ have for you? Porque si verdaderamente tiene un valor incalculable y representa ese valor para ti, vas a estar dispuesto. Because if it truly has a lot of worth for you, you are going to be willing. A poner diligencia. A esforzarnos. To make the effort. Porque si no representa ningún valor para ti. Because if it doesn't represent any value to you, no te vas a esforzar. You will not make the effort. Y si no te vas a esforzar, no vas a poder añadir. If you don't make the effort, you won't be able to add. Y si no puedes añadir, aleluya, add, entonces estás ciego. You're blind. Hay ceguera espiritual. There's spiritual blindness. Pero Él ha puesto nuestro alcance, a nuestra disposición. But He has put it on reach. Esta oportunidad para añadir a this nuestra opportunity fe. To add to our faith. Que se necesita. The virtue it needs. El conocimiento que se necesita. The knowledge that is needed. El afecto natural. The natural effect. El amor fraternal. The brotherly kindness. Hay lugar para algo más. There is room for something else. Amen, amen. ¿Qué tanto valor representa? How much value does it represent? ¿Qué tanto valor tiene para ti, para mí, lo que Señor Jesucristo ya hizo? How much value does it have for you and I, for Jesus Christ? Aleluya. Nueva canción.
José.